បាទសូមគ្រប់នឹងជម្រាបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលនិយមតាមដានទស្សនានៅបាទឆាណែលបាទ EP សូហេងជាទីមេត្រីសូមបញ្ជាក់បន្តបាទ Subscribe ក៏ដូចជាជួយចុចប៊ូតុង Like និងShare ដើម្បីទទួលបាននៅបាទអត្ថបទថ្មីៗបាទជារៀងរាល់ថ្ងៃបាទសម្រាប់បាទថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំបាទក៏សូមធ្វើការបាទជម្រាបជូននៅបាទហោរាសាស្ត្រប្រចាំថ្ងៃ ដែលត្រូវជាមួយនឹងថ្ងៃប្រហោះបាទទី21ខែតុលាឆ្នាំ2021នេះសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលបើចង់ដឹងអំពីបើជោគជាតារាសីរបស់ខ្លួនប្រចាំថ្ងៃឬក៏ចង់ដឹងអំពីបើក្បួនគុនគូទូទាថ្មីថ្មីនោះក៏ផ្លេចណាមកតាមដានទស្សនាជាមួយនឹងខ្លឹមសារនៃជើងលេខរបស់លោកគ្រូហោដូចតទៅ បាទសម្រាប់បកបួនយាមក្រឡាបាទកបួននេះគឺជាក្បួនក្នុងការបើមើលនៅពេលវេលាដែលត្រូវធ្វើដំណើរសម្រាប់មួយថ្ងៃប្រហោះបាទទី21បាខែបាតុលាឆ្នាំ2021នេះយើងឃើញថាសម្រាប់ពេលវេលាពេលព្រឹកចាប់ពីម៉ោង 6:00 ដល់ម៉ោង 8:30 នាទីគឺជាពេលវេលាគ្រោះថ្នាក់ រយៈពេលពេញពលឺចាប់ពីម៉ោង8:30នាទីដល់ម៉ោង10:45នាទីគឺជាពេលវេលាធម្មតាសម្រាប់ពេលថ្ងៃត្រង់ចាប់ពីម៉ោង10:45នាទីដល់ម៉ោង1:12នាទីគឺជាពេលវេលាសេរីសម្រាប់ពេលរសៀលចាប់ពីម៉ោង1:12នាទីដល់ម៉ោង3:36នាទីគឺជាពេលវេលាទុកសោករយៈពេលល្ងាចចាប់ពីម៉ោង3:36នាទីដល់ម៉ោង6:00សូន្យគឺជាពេលវេលាលៀបជ័យ អញ្ចឹងហើយសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលចង់បាននៅលៀបជ័យកុំភ្លេចណាធ្វើការចេញដំណើរដោយជ្រើសរើសយកពេលវេលាល្អៗពេលវេលាហុងស៊ុយបើសម្រាប់ថ្ងៃប្រហោះនេះគឺនៅបើពេលបើល្ងាចបាទក៏ដូចជានៅពេលពេញពន្លឺបាននៅពេលថ្ងៃត្រង់អញ្ចឹងសូមពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទមុននឹងចេញដំណើរទៅណាមកណាបាទសូមពិនិត្យមើលពេលវេលាល្អៗ ដោយឡែកសម្រាប់ពេលវេលាមិនល្អវិញគឺនៅពេលព្រឹកឬជានៅពេលរសៀលសូមបាទពិនិត្យមើលពេលវេលាហើយយើងគួរតែជ្រើសរើសយកពេលវេលាហុងស៊ុយដើម្បីទទួលបាននៅលៀបជ័យសេរីសុស្ដីសម្រាប់បាទថ្ងៃប្រហោះទី21ចុងខែតុលានេះបាទខ្ញុំបាទក៏សូមបន្តជូននៅបាទក្បួនបាទមួយទៀតនោះគឺក្បួនក្នុងកាលបាល់មើលទិសទាំង8 បាទនិយាយអំពីក្បួនក្នុងការមើលទិសទាំង8សម្រាប់ថ្ងៃប្រហោះទី21ខែតុលាឆ្នាំ2021នេះយើងឃើញថាបាទកម្លាំងគឺ19ដងហើមរស់នៅទិសបាបោគឺទិសបាខាងកើតចំដូច្នេះហើយបាទពុកម៉ែបងប្អូនបាទមុនពេលធ្វើដំណើរទៅផ្លូវឆ្ងាយឬក៏បាទផ្លូវជិតឬក៏ទៅបាទធ្វើកិច្ចការងារផ្សេងៗនោះ គឺត្រូវតបាយមុខទៅរកទិសដែលជាដង្ហើមរស់ប្រចាំថ្ងៃជាមុនសិនបាទគឺទិសបបោបាទគឺទិសខាងកើតនេះជាមុនសិនបន្ទាប់មកទៅពុកម៉ែបងប្អូនទៅប្រកបកិច្ចការងារតាមក្រោយនោះលៀបជ័យសេរីសុស្ដីនិងកើតមានទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនជាជាពំខានបាទសម្រាប់បាទថ្ងៃ28នេះផងដែរ បាទខ្ញុំបាទក៏សូមបន្តជូននៅបាទក្បួនហោរាសាស្ត្រប្រចាំថ្ងៃតើតើជាមួយនឹងក្បួនហោរាសាស្ត្រប្រចាំថ្ងៃសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតនៅក្នុងឆ្នាំជានិមោគីនេះគឺត្រូវជាមួយនឹងឆ្នាំជូតឬស្អីក្នុងបាទថ្ងៃបាទប្រហោះបាទទី28 8ខែតុលាឆ្នាំ2021នេះ លោកអ្នកដែលកើតនៅក្នុងបច្ឆ្នាំជូតដែលមានធាតុទឹកពងបាទទេវតាប្រុសឬស្អីឃើញថាបាទល្អជាមធ្យមនៅថ្ងៃនេះដំណើរជីវិតរបស់លោកអ្នកកើតនៅក្នុងឆ្នាំបាទកណ្ដុលមិនត្រូវសំដីតូចមិនត្រូវសំដីធំច្រើនពេកនោះឡើយបើពំនោះទេងាយផ្ទុះការបាទជារឿងរាវបាទរីករាលដាលដែលអាចឈានដល់ការប្រកបប្រជាគ្នាថែមទៀតផង ដោយឡែកបើលោកអ្នកមានការប្រកបកិច្ចការងារមិនថាជាកិច្ចការងាររាជការឬក៏បុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនឯកជនក្តីគឺមានភាពប្រទាំងប្រទើសខ្លះៗផងដែរព្រោះតែក្រុមមនុស្សចាំចាប់កំហុសនិងព្យាបាទយាយីអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរមានដំណើរការទៅមុខបើយ៉ាប់យ៉ឺនបន្តិចក៏ពិតមែនតែក៏មានភាពបសុខដុមល្អប្រពៃ រីឯសេចក្តីស្នេហាកំឡោះក្រមុំមានការជឿនលឿនទៅមុខបាទតិចតួច
ai bờ thoi cơ vinh nú cư chào bảo hà ná có bầy miền ca bảo dạp bảo dạy bà chân ní cư chi đùm chỉ tài lý xấy rô bác bộ mai bông phôn đại ca nô khôn ông bởi chân nằm chút trong mắt cơ sông bình to chút nơi chân nằm chìa bình to tờ tiết cư trâu chú mũi nâng bốc mai bông phôn đại ca nô khôn ông bởi chân nằm chú lời rít xây xâm ra bật thằng ngày bà bảo hóa tì mập hơi bảo bay khai tốt lai chân nằm bì bòn bà mập hơi mũi ni bà chân nằm chú lời để miền thiết đấy bông bà mật đồ bác rưu xây khánh thác bà của tờ đại tài mật đông nếu khốn nông rơi dạp về ni đưa xa tài rô chẳng rai ô bà trúc nâng rô ô bà xa trâu bàn xa bà liếp bạch sở mò ở rô lính nụ rô ca thơ ở vầy có tài anh ta tự bàn nâu phò lò lò chá lai tò bà vầy chí nịch đời lại nơi thường ngày đi vinh ca bà cọp gạch ca nghe đưa xa tài đường chỉ tài rơi xây khánh thác lăng bù tờ đại nụ thơ ôi miền ca chương lươn bà nâng miến phía bà xúc có đông của xòm các phơ chung nuối tù miền cả chuyện thì chật ngay tại tại ai promo mô nâu phục hoa cho một tèo vinh còn có bà có bà xa chuyện muốn rìa bánh hạ sức đẹp này hạ bà xa miền phía bà em là em nâng sở xa chọn cuộc nế chìa bà bây bản chắc này cứ chia đường chỉ tại xấy rồi bà bốc mai bông phôn đại cao nó có đông chẳng làm chứ lấy trong mắt có số mình tỏ chút nơi cho nàm chìa bần tỏ tờ tiết cứ trâu cho mùi nâng lúc này đã cao cho nàm khá là rứt xây cái nông thang ngày bảo hóa tì mập hơi bồng bay khá tốt lai cho nàm bì bòn mập hơi mùi ni bà cho nàm khá đầy miền thiệt chớ bồn bà dạ sấy rứt xây khôn tháp bà sợt châu nơi cái nông thang ngày đi đầm nà chú vật rồi bà lúc này bịp đồ chìa ông tu bánh trạc sai tật bà đồ chân này hơi bà cứ thơ vây vây tay tay bà rò càm rò có nâng chú bánh hà riêng xe chiến này nơi rồi dạp bên đáy lúc này cứ nâu tại miền rương rào bậc lá bằng phânêch bằng trở mốt nổ lời đối chứ này bà tuốt thua vầy cả tay tại mình sẽ lại tốt đôi bóng phân hà nổi tì nè bà có bà bò rộng xuyên chuyên đố tuốt lúc này bà thua vầy cả đói trâu miền chật trở chết hơi mình trâu dục phía bà mô hạ tô xa đạp luôn nổ lời bà ruộng miền tái bà bà đò phò là khó chiêng phò là ồ xong bọn phía xin hà bà sẽ cầm lọc cầm mông công khơi bà thâm mây tròn trò chát bà giạt càm bia vì cho lò mà đòn mà nẹ hơi trâu mọc đê chứa chấp nử về khỏi vinh bà chân đi cư chìa đuông chỉ tài giấy bà bốc mai bông phôn đại cả nó có nông bạch nằm khá chứ mai có xô bần to chú nấu chân nằm chìa bần to từ tiền nữ cứ trâu chú mùi nâng chân nằm thó rứa xây cái nông thang ngày bà hoa tìm một phần bay khá tốt la chân nằm bì bò ăn một phần mùi ni chân nằm thó đầy miền thiết chơ bồn bà mà nụ sấy rưu xây khơi thà bà lọ chìa một xốm nụ tê lúc nè bà thua bởi mùi mình ai phê bà hạc bà nụ lai bà bà thang nghe chụp nâu bà nhà chùm rộng chùm ra chìa mùi nâng nẹ đợt tê nạc phỏng đài nói thương ngay ní ca bà cọp cạch càng nghe vầy cả đói lúc nè cọ bởi miền ca bà giai bình tê đài bà bà thả còn bà nụ ạ cọ tam bà dê dị nụ cư miền chá ẩn nè bà cò bà bò rộp xì chuyên đố kà chuyên tì chật ngay kà đấy chú phò lòng ba khăn ông kào rộp phò chùm nô nạp phòng đáy hời kào bình đi đai lục nè cua bà giá bà giá anh kà miền chùm lùi viết thay một tiết rì áp bà nhà hạ sức lê sân hạ bà sơ đầy cầm lọc cầm mông công chong xả lò bò kà một cuốn bà giá trâu mọc rít bôn phiếp tục sao nìa bể kào hời nòm chỉ vứt mần plư xoang tà mò vây đài chỉ vứt khá luôn trâu miết nụ tê bản chẳng đi cứ chi đường chỉ tại đời sấy rô bò bọc mai bông phôn đại cao cho nằm thó trong mắt có sông bần to chú nơi cho nằm chìa bần to tiết cứ trâu cho mùi nâng lúc này đại cao cho nằm rốn rất xây cái nông thang ngay bảo hoa bà tì mập hơi bà ở bảo bây khai bà tốt la cho nằm bì bòn bà mập hơi mùi nì cho nằm rốn để miễn thiết miếp bốn bà tiêu đá bảo rất xây cơ hình tha bà lọ chìa mùi sông mùi tế nơi thường ngày ní khơi tha đâm nay chỉ vừa rồi bỏ lục nẹ nơi từ từ tua rong cả phát tông kê mùi chùm nuôn dì dì phong đài được chứ nế tua thua vây có đói có tàu tàn bà dập bà dây bà bì bút thá phò lọc rộng nghề rốt chô chiền sọt mùi đòn ca bà cọp cách ca nghĩa phò lọ nâng ạc rõ nơ lì lòng nghĩa mất hời chô bà bà dập bà dây bành hà ca thua đâm nay tiền phàu chân ngay tiền phàu chết bình tịch xâm rạp nè bà cò bà rốc xì chuyên đầu miền bà nhà hà mần lo nâng bà bòl bà tầng kịch ràn dì dì được chứ này tuốt phơ với trâu miền chất ọt thơm một hời bà thơ mần đăng mần lư rương khá tớp lọ bà xà nhà rì ác bà nhà hà xác đầy xin hà cùng lọc rồi mông miền kà bà chàng nâng bà tèng bà tớ chọn bố kỳ nì chà ràn
bạn chân này cứ chia đường chỉ tạo giấy rồi bóc bọc mai bông phôn đại cả nó có nông bạch chỉ làm rốn trong mặt cơ sô mật to chút nước chỉ làm chia bẩn to thời tiết cứ trời chỉ mùi nâng chỉ làm một sáng như xây khăn ông thằng ngày bảo hóa thì một hồi bẩn bay khẽ tô lai chỉ làm pì bồn một hồi mình đi chỉ làm một sáng nên miền tiệp lơn bồn bà mình đục rõ rồi xây khăn tháp bọc bùa thở đá nơi thằng ngày đi bảo cho Paul ở sầm rạp lục nè sầm rạp chất ca nghi ở rứa co ca thơ à chi và cam ở quầy muối bị bút thả Paul có tay để chạy to một quầy cua chỉ ti bình chất chuyển này đôi sai tại đường chỉ ta đã xây khơi thang ngợp làng của là hỡi bà lục nè chọn nạp cho trả ở rứa co tổng nhẹ tổng non ca nghi có tay tại tụ ban đầu lại ca đổi sòm và cọp thèm thịt phong sầm rạp nè và cọp và bỏ rốc xi chuyên đổ vĩnh bà miền cà prang prang bà rốt chơi nhiều rốt đám mình bằng cầm lăng nụ lời cư tài tại hội plai ca một quên kroan của chị ti cọ cà đào phong đài sơ phôn phía sân hà sva mây phê rời dế miên thầy cà dô chất nâng chạy ọt ọ nội khní bà prò bây bản chất ní cư chia đường chỉ tài lời xấy rồi bóp bông mai bông phôn đại cao chân nằm bà sánh sơ mạc cơ sơ mân tò chú nơi chân nằm chìa bần tò tài tiết cư trời chú mũi nâng bóp mai bông phôn đại cao nó khăn ốc bà chân nằm bổ mì rất say sầm rạp bật thằng ngày bỏ hóa bà tì mà phơi bồng bay khai tổ lai chân làm pi pòn mà phơi mũi nít chân làm một mi đầm miên bà thịt phơn pòn bà tèo đá xoay rất say cười thá bà thề lệ sờ châu đầm nai chỉ vật nỡ khấn nông thằng ngày nì cứ chuộc nỡ pa nhà hà lục bạc lầu chết nâng chuộc bật tiền nỡ rương rào smok smai tràn nôm aoi mình sâu sóc xua khluôn pon màn nụ tê ក្រៅពីនេះដែរឲ្យប្រយ័ត្នកោជំនួសវិវាទដោយសារសម្ដីបបាច់បបោចឥតបានការការប្រកបកិច្ចការងារទូបីដំណើរជីវិតមិនល្អប្រសើរក្តីប៉ុន្តែបើលោកអ្នកបើធ្វើការដោយចិត្តត្រជាក់នោះគឺតែតែទទួលបាននៅជោគជ័យត្រឡប់មកវិញសម្រាប់អ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរមិនថាទីចិត្តឆ្ងាយចូលប្រយ័ត្នក្រមមនុស្សឆោបបោកយកទ្រព្យសម្បត្តិ នឹងប្រើល្បិចបោកប្រាស់ដោយប្រការណាមួយរីឯសក្តិស្នេហាប្រុសស្រីមានដំណើរថយក្រោយអត់មានការរីកលូតលាស់ទៅមុខប៉ុន្មានដល់ឡើយបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាដួងចិត្តរិស័យរបស់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលកើតនៅក្នុងបីឆ្នាំបំមីខ្ញុំមកកសោមបន្តជូននៅបាទឆ្នាំជាបន្តទៅទៀតគឺត្រូវជាមួយនឹងលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំបំមី រិស័យសម្រាប់បទថ្ងៃបប្រហោះទី21ខែតុលាឆ្នាំ2024មកម20មួយនេះឆ្នាំមកដែរមានធាតមានពងបាទទេវតាស្រីរិស័យឃើញថាបើល្អជាមធ្យមនៅថ្ងៃនេះការធ្វើដំណើរចេញក្រៅផ្ទះរបស់លោកអ្នកមានក្រុមមនុស្សបៀតបៀនយាយីច្រើនដូច្នេះគួរប្រយ័ត្នប្រយែងការប្រកបកិច្ចការងារឃើញថាដំណើរជីវិតរបស់លោកអ្នកស្ថិតនៅលើកំណត់ផ្លូវរដូវប្រដប់និងប្រទាំងប្រទើសច្រើនហើយទាល់តែចេះបាទប្រយ័ត្នប្រយែងបាទក្រុមមនុស្សបន្តិចទើបបាទគ្មានបញ្
phật cầm rai miền cà bà thu bao trường môn đòi lục nét ai do rộp bà chùm nô còn chuyển trầm chân năng bay anh chân phóng đài riêng bà nhà sư lê sân hà bà sấy miền phía bà sơ sài bà tay mà nẹ miền cà dù chật tục đạn chọn buộc nia còn bà trường môn bà chân đi cứ chia đường chỉ tài sấy rồi bà bộ mai bông phôn đại cao chân nằm mổ máy trong mặt có số bình to chun nới chân nằm chia bình to từ tiết cứ trâu chùm mũi nâng lục nẹ đại cao chân nằm vô rất say khi nông ngày bờ hoa thì một hồi nông bay khai tổ lá cho nằm pi pòn một hồi mùi ni bà cho nằm vô để miên thiết đai pòn bà dạ pro rất say khởi thá bà cụ tờ đai tại mà đón nơi thứ ngày nếp đó chụp hòa lọ khi nông ca tùm nẹ tùm nông ca nghi ca trò cha bà ca bình đạ tôn rất có thuốc cách xoắn dạ với mùi phóng đài đâm nay chỉ vừa ra bà lục nè bà cư bà lọ bà sao được chứ này bà tha bà chỉ miền bà nhà hà ca nghe được có bà nhà hà bà ở bà ca có tay cho miền bà ca ở chuyên lươn tổng mốc bà ở sân xong chuyện này nè bà con bà bò rốc xì chuyên đâu với miền bà phía bà ca co bà cua xòm hơi bà miền ca chú anh thì chật ngay từ sau có ai bà mô nơ phô phô cho một tèo vĩnh dàng trò trẻ chật bà sớm phân viên này hấp rõ sợi cũng lọc cửa mồm miền ca châm ra lụt lo nâng có bông tại bà em là hai em của xóm phóng đài bà chân đi cứ chia đường chỉ tại được giấy rồi bóng bóng mai bóng bóng đại cao chân làm vô chân mà có sông bánh to chút nơi chân làm chia bánh to tự tiết cứ trời chân mùi nâng chân làm bà rộ cá và được giấy khăn ông bà thường ngày bà bảo hóa thì mập hơi bảo bây khai tốt lai chân làm bì bò ăn mập hơi mùi ni
ថ្ងៃនេះលោកអ្នកអាចមានមធ្យោបាយដ៏ល្អនិងពិសេសអាចមានក្រុមមនុស្សណែនាំចង្អុលបង្ហាញបើផ្លូវឲ្យបើរកច្រកចេញបើពីបញ្ហាអ្វីមួយផងដែរ កិច្ចការងាររបស់លោកអ្នករលូនល្អនិងមានបាននិងបើកិច្ចការងារក៏អាចសម្រេចដល់គោលដៅនិងបើចង្វាយនីយអាណិតស្រឡាញ់ថែមទៀតផងអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរបើលោកអ្នកចង់ផ្លាស់ទីកន្លែងលក់ដូរឬក៏ចង់ទំនិញបើស្តុកទុកឃើញថាក៏ជាឱកាសល្អប្រពៃសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាប្រសិទ្ធមានភាពផ្អែមល្ហែមនិងស្រស់ស្រាយចំពោះគ្នាជាប្រពៃ បាទនឹងគឺជាដួងចិត្តរិស័យរបស់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលកើតនៅក្នុងបីឆ្នាំបារូកាខ្ញុំបាទក៏សូមបន្តជូននៅបីឆ្នាំជាបន្តទៅទៀតនោះគឺត្រូវជាមួយនឹងលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំចរឫស័យក្នុងថ្ងៃព្រហស្បតិ២៨ខែតុលាឆ្នាំ2021នេះឆ្នាំចរដែលមានធាតុដីពងបយៈស្រីឫស័យឃើញថាបើល្អជាមធ្យម នៅថ្ងៃនេះដំណើរជីវិតរបស់លោកអ្នកគឺមានក្រុមមនុស្សតាមឆ្នេរនេះនឹងព្យាបាទខ្លះៗយាយីម្លោះហើយត្រូវរក្សាភាពស្ងប់ស្ងាត់ហើយការពារអាត្មាខ្លួនទើបអាចជៀសផុតពីរាល់ចំនួនវិរឬក៏រឿងរ៉ាវអាក្រក់ណាមួយកើតមានឡើងការប្រកបកិច្ចការងារពុំមានអ្វីបាទដំណើរការបាជីវិតគឺជួបបើការលំបាកនោះទេគឺដូចសពមួយដងអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរទោះជួយទីចិត្តឆ្ងាយការរកផលកម្រៃមានការធូរស្បើយជាងមុនដោយលោកអ្នកអាចរកប្រាក់ចំណូលគ្
ca vô chật tục đã chọn bộ cái này còn bao trường môn bản chất này cứ chia đường sẽ giấy đúng bộ mai ông bôn để cào cho nằm chó trong mắt có số bần to chun nấu cho nằm chia bần to thời tiết cứ trời cho mùi nâng cho nằm có lỡ được xây không thằng ngày bảo hoa tì một phần bồng bay khải tốt lá cho nằm pi bồn bằng một phần mùi ni cho nằm có lên miên thiệt tớ bồn bằng một nụ sấy ba đi xây cơn tha bật lệ sở chờ ca ruột nữ robot lực nè cọp bởi ót thầm bốt bản nâng đó sai rương rao đã cắt lang đòi bà bọc phần nhà chìa vột tớ bà chỉ ca lo bà xa bổng phật nâu thường ngày ní bà tu bay thua với tông tài miền ca bà bà giai tớ bình miền bà nhà hàm mình lo nà mũi chọt cả lang cho bố nè bà cọp robot rộng xin chung đô cư chụp hòa lòng bạc nông ca rộp hòa chùm nôn bình tế bố lộ bà bố liệp hến trang tại bà hùa chắp bùm sâu chuộp nụ tê hỡi bà lúc nè bà bà lòng bà chê đầm lại tiền sọ nụ cư chô bà giác cao chùm lùi viết hiền bì ca tội tài xó ơn hình rị rèo đào đoàn thùng sau bốn viết này hạ bà sạch cầm lọc rộng mồm rồi cầm bùa mày mày cái đấy cùng lên mẹ mỏ trả ấn nôm ca chùm lùi viết hỡi miền tài rương rao bản sao mong đặc nhiệt tại bản nô bản chất này cứ chia đường sẽ giấy đó bóng bóng mai bóng bóng để cao cho nằm cốl bà xâm ra bác ca trịp chung nâng hào ra sát bỏ chẳng thằng ngày trời chung mùi nâng thằng ngày bỏ hoa tì mà phải bằng bay khai tốt la cho nằm bì bóng mà phải mùi nâng bên ý cứ thay bàn bằng chọc xong bóng mai bóng bóng đã còn trở rụng cho mặt nữ xong chui chân bật tông bật subscribe của đồ chia chui chân bật tông lại nâng xế đâm bay từ bàn nơi bà ăn tập bọt thay thay cái đôi chi có buồn côn cù tu ti thay thay phong đài bà biết cho mà đi phi rơi cơ sơ mà con đừng sơ chụp lia như là với một chuột bọc mài bằng phôn nơi ăn tập bọt cõi cõi tiệt bạt sơ mà con